ti panagmoderno ken panaglatak ti digital printing. Nagdalin meta si bibiyag ti silk screen printing. Dito'y poblasyon tayo maabra. May sa daytoy kanina pagsapulan ti 74-year-old artist ani Tatay Amado Balneg. Pinaneknekan na asaan nalapet ti kadati rangkap ti pagina tapdon may erwar ti talento na. Ali daktuin ako damo gayem ko nga nalaing lampin tagtapang kay dili. Oh, nagpay sursuro mo tan ate kastar. Sir. Sumagmuna na dekada iti silk screen printing business ken kangronan daytoy a pinagbiag na iti pamilya na. Elementary pala di ubing ko kako. Kasto iti trabaho ko. Iso ti pangalalak di ti balunan. Pigsana tatasar ta tigapuna ko asirig ti sirrek. So nga adot ti kwa. Sa bayan na ti sirrek so may nagpapapinsan. Kaduang kaditi customers na kadi-kadi agad adal iti na dumaduma pagkadalan iti ili ti tayom. 75 pesos ti bay ti panagprinta iti kada may sabado. Manulay di ti may sa nga t-shirt di ka 25 lang. Printing na. Well, printing lang lagi ay. Tatan 75 bon. Pangato mo ti pintura. Ngam kada gitoy last year 75. Ngam tatang ko pala ng pangato. Ti differential di sir. Ti digital nga napintas. Ta manmanut ti kamalina ta ko nga ron digital nga ron. Ngam no binayagan awan. Lagi ti pakakuan aggusaw ton danto pala daytoy kastoy mano-mano mi. So nga lagi ti kakaddo ngagpimpin ta ti t-shirt. Digital na di nga ron. Nagsubli kami ti kwa. Nagsubli dati mano-mano. Mabigbig ni Tatay Amado iti Beneg ti Arts ken na dumaduma na portrait dagiti ni pintana. 15 ti tawen na idi na uram ti paset ti bagina a nakapektaran dagiti ima na. Ngem sana laped daytoy taton maituloy ti nakahiligan na panagpinta. Ti kabibiyang ni Tatay Amado ti mangipaneknek nga uwan ti imposible laked di dati ayat ken talek iti na marswa. Makasaok ka dagiti pada nga PWD at no adda talento da ipakita da. Tapno mamon ti tao ti abilidad da. Kadang iti interesado nga agpaprinta ti Bado, mabali na kontakin ni Suna iti Facebook account na. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.